Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ibá aijja uggwá hóbor loi házir ói giyé, zibár mazé onoráre endilla Al-Aqsa mosjidor mazé ehón Yuhúdi ókkol goli goli ega za hár din fottí din endilla mani Yuhúdi ókkol goli goli zaiyóre Al-Aqsa mosjidor mazé tará mani tará dórmo loi ziín gorá foré ín gorédde endilla sóbi ókkol deháiyum. Ín óilde aijjara, endilla aijja gorédde no, kintu sóbi aijja ín deháidde onoráre. Kintu hár din báin, kintu musolmanor Israel torfóttu hár din goilto no der, kintu Yuhúdi ókkol hár din eçe ehón goli goli tará dórmo loi ziín gorá forer ín gorer. Onorá ze sóbi dekóra, aiyér diya, í sóbi óilde fottí ekkán Al-Aqsa mosjidor bútore, kompónor bútore Yuhúdi ókkol áñçer endilla, giyé de endilla bidiyó ókkol, endilla sóbi ókkol. Bidiyó accíl, aññí bidiyó eçe no solai de. Endilla sóbi loi onoráre sóbi ókkol loi buzáibolla bóli ki goijjí de, kucíc goijjí de. Toi báin, ekkán jinis dhoóñr sinta gorá foré de, hár din musolman zai no farer, Al-Aqsa mosjid ziyán asé, musolmanor ói baade hár din musolman zai no farer, kintu Kiristan, sori, Kiristan no, Yuhúdi, Yuhúdi ókkol hár din eçe zai farer. Yián óilde sirif kiyór zoriya báin, ín óilde musolmanor komzuri, musolman dec ókkolor komzurir zoriya ín gorí farer de. Ze Al-Aqsa mosjid báin añárar, e Al-Aqsa mosjidor mazé añára zai no farir, ín hoiyóre musolman zai farer de, onorá buzó sai, añára musolman komzuri no. Zai no farile kiyólla zai no farer de? E sisan zodi musolman dec ókkole saf dito, Yuhúdi, kiyór, endilla ki ókkol, Yuhúdi ókkolor uore, endilla Israel sorkar ókkolor uore endilla saf dito báin aijja, hár din musolman zai faitto, Yuhúdi zai no faitto. Kintu musolman decor e nizam marar zoriya, musolman gobornment ókkol ziín asé, hás gorí Arob gobornment ókkol ziín asé, tará nizam marar zoriya aijja Al-Aqsa mosjidor mazé hár thaim zai no farer de no farer, kintu ekkán jinis buzó, e musolman e nizam mari tákonor zoriya musolman dec ókkol, hás gorí Arob dec ókkol, ziínottú pawar asé, tará awaz ziín asé, ín beci dhoóñr ói baade, tará saitó bóli faitto de ói baade, aijja fura duniyar musolman ókkol zulumor mazé báin. Onorá hár ekzampol mazé, añára Ruáingga Bormat zulumot, endilla Indiyar mazé musolman ókkol zulumot, endilla Siriyar mazé Yuhúdi ókkol ki, endilla Israel torfóttu zulum gorer, Lebnanor mazé, Yomonor mazé Amerikaye zulum gorer, buzó né báin na? Te Gazar mazé, hár zagar mazé musolman ókkol zulumor mazé hon. Sirif musolman dec 57tán musolman dec táki baade yó musolman ókkol nizam mari táki de kiyólla báin, sirif o sirif Arob dec zoriya. Edin musolman dec ziín asé, ín óilde komzur báin, taráttu thiañ foicá hom, tará mojbur asé. Kintu Arob dec ziín ókkol asé, ín ki mojbur no báin? Tará matito bóli, ehón tará ehór hotá, Arob dece zodi ziyán faisala goré, asóle Arob dec endilla 10, 12 ziín asé, ítara honó ekkán hamoré zodi 10, 15 asé, ziyán faisala goré dóri báin, ar zedin musolman dec asé, tará honótte reject no goríbo. Tará Arob decor beci izzot goré. Endilla honó ekkán faisala sirif Arob dec, 10, 15 dec asé, tará ettefak nái. Tará ettefak gorí honó ekkán endilla Israelor hélaf, Amerikar hélaf zodi honó ekkán ham goittó báin, endilla egrimент goittó, aijja 57tán musolman dece ín goittó. Sirif Arob dec, ze Arob dece faitto, fari baade no goródde asé. Aijja Arob dec ínor zoriya ziín musolman dec guragara asé, tará dhore no mater ar báin. Kiyólla? Tará hoódde ki, ze tará faribó, ítara zodi no mate dóile añára ki goittám? Endilla óile báin ekkán jinis buzá zade, hár asté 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 Al-Aqsa mosjid tó zaibói. Yuhúdi ókkole furafuri kucíc ókkol gorér, kintu musolmane zaibói kiyólla ehón hoódde aññí onorá hoi farim. Zaibói en hoódde, Yuhúdi ókkole furafuri kucíc goijjé, yar age kucíc goijjé, aijja ítara kucíc kamiyab ódde yíanolla bóli noó, aijja Al-Aqsa mosjidor bútore Yuhúdi lok fa zadde, dahá zadde. Bidiyó loi Yuhúdi ókkol tó ze mone hoó gorédde, kintu zeéñtte ítara kucíc goré, éñtte lóti zodi añára zodi kucíc goittám, añára ettefak gorí zodi kucíc goittám, Yuhúdi ókkol aijja eçe goli no faitto. Endilla buzá zadde, tará kucíc beci gorér añárattún boro. Añára musolmanottún boro tará Yuhúdi ókkole Al-Aqsa mosjidore báñgibolla kucíc beci gorér, añára basaibar toró. Yían añárar ei hálot ín loi buzá zar, ar sóbi ín loi buzá zar. Yuhúdi ókkol aijja Al-Aqsa mosjidor sairó dhákottú ata faicé fakká de ín loi buzá zar. Añárar kucíc nakam óiye, añára kucíc hom gorír. Añárattú aró musolman ókkolottu hás gorí beca beci kucíc gorá foitto Al-Aqsa mosjidore basaibolla bóli. Kintu Yuhúdi ókkole báñgibolla bóli kucíc beci gorér, aijjó foijjonto gorér de yíanolla bóli kucíc yar age beci goijjé, aijjó foijjonto gorér, sár mottún goríbo ítara. Étolla tarár kucíc kamiyab óibo, añára basaibar kucíc hom gorí de yíanolla bóli, buzó né báin? Toi báin hálot beci hóraf. Al-Aqsa mosjidore Israeli Yuhúdi ókkole ine hámaka báñgibolla furafuri proses solai zar. Buzó né báin? Toi kintu musolman ókkole basaibar proses no solar. Yíanolla bóli hámaka aribar, ze honó thaimor mazé arit fare. Toi báin, aññí onoráre yá ziín hoiyúm ín óilde Yomonor babote. Yomonor uore Amerikattú dar British, UK r torfóttu beca beci hamla goré. Ehón Israelor torfóttu hamla gorá no forer Yomonor mazé. Age to Israeliye goittó, kintu Amerikaye mana goijjé, Yomonor uore tuáñrattú gorá no foribó, Israelottú gorá no foribó, Amerikaye goríbo, ar mane añára gorim, tottú gorá no foribó, tor ham tui gor. Gaza mazé ziín genocide gorér, ín gorógoi, ze mane tor ín tor añárar ín añára gorim en gorí. Yá baade só Amerikar torfóttu beca beci hámla goijjé. Aijja Amerikar torfóttu hámla goijjé, ekku air strike goijjé dé bóle báiyain, south of the capital Sana. Sana ziyán capital asé, yíanor south asé dé dhakottu. Toi hámla goijjé dé, ekku hámlar mazé bóle báiyain háñt zon lóti mara giyé, ar 20 zon lóti manúic gáil óiye. Toi báiyain yían officially report, health ministry report mani officially report yían. Háñt zon manúic mara giyé, 20 zon manúic gáil óiye. Toi báiyain Amerika yó dé Israeli style loiyóre Yomonor mazé hámla gorér. Kiyólla Israeli style en hoilé, Yomonor ziín Houthi group-or manúic asé, ún mara zaito bóli na, mesal Amerika hísabe terrorist mara zar endilla óito. Kintu am manúic mara zar dé, Israeli yó am manúic marer, Hamas lok no far. Endilla Amerika yó Yomonor mazé am manúic marer. Endilla óile Amerika loiyóre Israel loiyóre same ham, same process, same genocide gorí zar báiyain ehón musolmanor uore hás gorí. Toi báiyain, endilla óile onora ekkán jinis buzí faijjó, Amerika ek lombor genocide goróiya dé yían. Endilla óile lattát mazé Amerikar torfóttu endilla beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol ehón Yomonor uore barái di félaiyé báiyain. Agottú mane beca beci hámla ókkol hár din gorér. Age ek háftar mazé ebbar duibar no goitto, ehón yá hár din endilla tin sair zagar mazé, sair fañs zagar mazé lattát hámla ókkol gorát asé báiyain Amerikar torfóttu Yomonor uore. Toi báiyain arekkán sobse dhoóñr report, Amerika endilla Yurop dec ókkole hás gorí endilla pressure bananor zoriya Yomonor uore ziín Yomonor Houthi group-or ki átiyar ókkol der ín donor zoriya endilla Iranor uore beci pressure ókkol banai, yían bananor zoriya ki goijjé, Irane endilla átiyar ókkol diya Houthi group-ore bon gorí félaiye, Yomonor Houthi group-ore bon goijjé. Toi yá Houthi group-or torfóttu ki hoiyé só báiyain, Houthi group-or torfóttu Irane endilla átiyar ókkol mane support ókkol Houthi group-ore ziín dito, ín bolok gorónor zoriya Saturday óile cónibar din endilla Amerikar torfóttu 10 zagar mazé ki goijjé, air strike goijjé, 10 zagar mazé. Toi báfo onora bái, Iran keén ham gorí zar. Iran ekkená gorí fissá maijjé dé, mane Houthi group-ore átiyar de ekkená gorí bolok goijjé mottor. Amerikar torfóttu saf diyóre ba 10 zagar mazé hámla goijjé. Kintu Amerikar torfóttu Iran ki goijjé, átiyar dile bon goijjé dé yíanolla bóli Amerikar torfóttu buzá foitto. Buzíyore ki gorá foitto, mane endilla tuáñra hámla no goijjó, en gorí hoó foitto, kintu endilla no. Amerika Israelor ham óilde báiyain nosol kuci, mane genocide gorón. Endilla Israelor opposite, endilla Amerikar opposite ol dahá de, endilla dua musolman fura duniyair mazé no táke fán goití felaitó saá de báiyain. Endilla hók, endilla. Israele Amerikaye yián no saá de, mane e group ibá ki goijjé, mane Houthi group, Houthi group zodi aijja ki gorí félai dile báiyain, endilla, mane hotá hoi zodi hotá báñgi félai de, Amerika sifir uore añára hámla goijjum, hoi báñgi félai de óileyo kintu Amerikar torfóttu furafuri Israelor torfóttu Houthi group-ore dilot rakíbo, e Houthi group añárar uore ekdin hámla goijjil, yiánor bodola loibolla bóli hámaká Amerikar de Israel dilot rakí dibo, kintu musolmane no raké. Ze Yahudi Kiristane añárar ek thaim zulum goijjil, buzí no báiyain, zulum aijjó foijjonto gorér. Ei Yahudi Kiristanore aijjó foijjonto añára musolmane sai táikki, aijjó foijjonto support gorí dindilla dua asé. Ói ki no báiyain, kintu Yahudi Kiristan ókkol endilla no, tará yián mone rakíbo, eddin eddin bodola hámaká loibo. Toi báiyain, ín óilde Amerika Israelor style, hás gorí Yahudi ókkolor. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Yomonor Houthi group zibá asé báiyain, íbar torfóttu dhomki diye Israelore de Amerikare, taráttu hoiyé de, mane añárattún, Houthi group hoó de añárattún 2 lak lóti ballistic missile asé, ballistic missile hoó de beci powerful, tinta 2 lak ballistic missile ziín asé, ín óilde añára ziín ki goijjum, estemal goijjum de sar mottún Amerikar de ar endilla Israelor hélaf beci deri no óite añára 2 lak ki ziín asé, ín estemal goijjum en hoiyóre Amerika, sorry, e zibá Houthi group asé Yomonor, íbar torfóttu dhomki diye Amerikar de ar Israelore. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Gazar babot, mane Gazar Folostinor babot hás gorí zibá Turkir ki asé, foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé de, ei Gazar mazé ziín soler, Gazar mazé ze genocide Folostinor uore ziín soler, ín bekkín soler de sirif Amerikar de ar Yurop decor supportor zoriya aijja Gazar mazé ín beci support gorónor zoriya Gazar mazé aijja genocide soler de en hoiyóre Turkir foreign minister torfóttu hoiyé. Ibá óilde Turkir foreign minister, ze Turki fura musolman decor bútore powerful, e Turkir foreign minister de hoi fare, endilla mane ki gorér de, Amerika de Yurupor supportor zoriya genocide ódde yián, kintu íte eddur hoi fare de yián. Ín hoi fare de na bái, te tattú ín hoibar hotá nai, aiccó, aiccó aijja edún manúic mori zai baade. Aiccó hotá hoódde honin, fólana zoriya, ín genocide gorí fare de, fólana gorí fare de, dosana gorí fare de. Háiwan ókkol ín bái bekkún, háiwan. Dhoóñr dhoóñr háiwan ókkol ín. Ín mane dui théng ola háiwanor bútore minister, president, eto eto powerful ókkol, baccá ókkol táki baade, thiañ foicá, buzó né bái, mozbut hátiyar tái baade aijja aiccé ki hoódde, ín fólana zoriya endilla hoódde, ín hoódde, buzó né bái. Te bái, ín óilde ítarar asoliyot. Te bái, aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi onorá ze zetará faro tará video re share gorí support gorí zaiba, ar hámaka bec kom óile comment ot hoi zaiba. Toi share gorí hámaka support gorí aijjar hóbor dóiddor.